Bismillahirrahmanirrahim. Selamat santap sahur. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Selamat menunaikan ibadah puasa.